Kubun thangai le. Phung kaham. Ha, kita bai mole chwngno kaisa kubui kok sai khna nai. Do. Kubui kok da? Tak tam kubui kok sasa unang kha. Comment khai sabai ta ang je kok saman no. Prothom sabo twi phalnani cheng kha, abo comment khai sabai. Ang kono kubui kok wngkha. Guys, kaisa samungo phailaimani. Ang jora bai kwnwi khai. Phai himte himte lama to kolok hwnkhe thaisa sani kok salaiyana. Kok wngkha. Chini langma wngkha swngcharo swrapsani. Haya da? Hwnkhe a swrapsani o chwng kaham hamya kwbangma no phaio. Hwnkhe ang khe sana muchungma hwnkhe ta. Swrapsani chini hwnkhe matro 60-70 bosor se bachibo haya da. Hwnkhe tak 20-25 bosor, 30 bosor thangma tamo half percent thang paikha. Hwnkhe oro chwng borok bai borok chwng sejalai, kok banglaiwi kha hamya wngmani saiba kaham kwrwngwi thanglaima chao haya da. Thik no abo to. Haya diba? Karon nwng oro kha som khorang som khai, swrapsa o nogo wngkha nora bai phaima hai, phaima se nok balik bai walai thangwi cha chano ba. Haya diba na? Hwnkhe abo nangkhe sana muchungma ang khe chwng swngcharo tongkha hwnkhe khum hai khe thangtai kwlaio. Ano khumbo naithok khe baro haya da. Obo joto hamjago, jotono mane appreciate khaio. Abini naithokno haya da. Mane ati hai borok kwrwi na je, khumno nugwi mane kha srangya kha tongtwi ati hai borok kwrwi na. Je kha srangya bo wngkha, mane ati kha srangya wngnai hwnkhe bo khe kobor se hinjago. Hwnkhe ang sana muchungo chwng swngcharo je swrapsa phaima ba chwng khum hai khe barwi tongthai. Hwnkhe ulo langma choi thwi thangmani yagulo bo khum nai bo hoi klai klai thangmani pore bo kini bini bahai motom sahorwi kwlang thango haya da. Abo haino chini life o kaisa motive tongthai kwlaio je chwng thwi thangmani yagulo phano chini je achar bebohar bai chwng borokni khao je motom saharwi kwlang manani hai. Ang khe ati uansuk ta jora nwng tam hin. Thik de kok rok le. Thik no kok to. Je borok phano amo chalan bai tongo na. Ha. Thik ase.